En Cruesa, lo granit que hi ha flu de per tot. Mei que mei assi am masgot. Anem bé d'acord. Aquera peira qu'ei per tot. Enta basti las pares dos casaus, los ustaus. Au segle XIX, las collides que són magres. Caucus que s'estimen mei de puyat a Paris, enta ben el lo sabeha, François Michaud et que si refusara. Non deixarà pas la sua terra, que continuarà a espleitar lo granit e deixar anar la sua imaginació. Formes meitat humanos, meitat animals, que van esperir debat las sues aizinas, que es va emberugir l'ostau, puis lo casau, lo vilatge, lo quiten Napoleó que sembla a l'argueit. Mes Michaud era verdaderament un escultor ha volut apagar els qui eren partits a aquelles daunes que semblen saber cau carrer. Sabietz bene, Masgot ne vietarà pas la peira.